Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January ni hra zarhteni Baibal Thiang relnak Johan kuatkhatnak a ngan panga a hme 14 in 21 tiang. A biatlangpi zungzal nunnak Amah duhning in kan hal ahcun kan halmi paoh kha a kan pek hrimhrim lai ti kan zum caah Pathian cu thihnak zeihmanh um loin kan fuh ngam. Cun kan halmi kha a kan theihpiak ti kan hngalh ahcun kan halmi kha a kan pek kho cang ti zong kha kan hngalh fawn. Mi pakhatkhat nih a unau pakhatkhat kha thihnak tiang a phanmi a si lomi sualnak a tuah kha a hmuh ahcun nunnak a petu ding Pathian sinah khan thla a campiak lai. Cucu thihnak tiang a phanmi sualnak a tuah lomi hna caah khan a si. Sihmanhsehlaw thihnak tiang a phanmi sualnak a um i cu kong ah cun Pathian sinah thla nan cam lai ka ti lo. Palh in tuahmi thil vialte hi sual an si ko. Sihmanhsehlaw sualnak vialte hi thihnak phanmi sualnak an si dih lo. Pathian fa a simi cu a sual peng lo ti kha kan hngalh. Zeicahtiah Pathian Fapa nih khan him tein a umter i miṭhalopa nih khan a tawng kho lo. Vawlei hi a pumpi in miṭhalopa kut tangah a um nain kannih cu Pathian mi kan si ti kha kan hngalh. Pathian Fapa cu a ra cang i hngalhnak a kan pek caah Pathian taktak kha kan hngalh. Kan nunnak cu Pathian taktak a simi a Fapa Jesuh Khrih chungah khan a um. Amah cu Pathian taktak le zungzal nunnak cu a si. Ka fale hna, Pathian deu kha va hrial hna u. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan pathum, a hme 22 in 30 tiang. A biatlangpi Jesuh le Johan. Cu hnu ah cun Jesuh le a zultu hna cu Judea ram ah khan an kal. Cuka ah cun thawngpang a um i tipilnak kha a pek hna. Johan zong kha Enon ah khan tipilnak a pe ve hna, zeicahtiah cuka ah cun ti tampi a um. Enon cu Salim in a hla lo. Mi cu amah sinah khan an va kal i tipilnak kha a rak pek hna. Johan cu thong ah khan an tla rih lo. Johan zultu a cheukhat hna kha Judah mi he i thiannak phung kong an i al. Cucaah Johan sinah khan an va kal i, Saya, Jordan tiva ral in na sin i a rak ummi pa kha na hngalh a si lo mei? A kong nangmah nih na rak chimmi pa kha, kha pa kha atu hi tipilnak a pe ve hna i mikip nih an fuh, tiah an chim. Johan nih cun a thawh hna i, Pathian nih a pek hna dah ti lo ahcun ahohmanh nih zeihmanh an ngei kho lo. Kei cu Messiah cu ka si lo, a hmai i rak thlah chungmi lawng ka si, tiah a timi kha nanmah pei a hngalhtu cu nan si kha. Ṭhitmi ngaknu cu a ṭhittu tlangval ta pei a si cu. Nupi ṭhittu tlangval kawi cu a pong khan a dir i nupi ṭhittu aw a theih tikah khan a lung aa lawm. Kei ka lunglawmnak tlinter a sining zong cuticun a si ko. Anih cu a ṭhangcho lai, kei cu ka ṭhumchuk lai, a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Hello, Jesuh Khrih min in RVA thawngṭha in thlarau tirawl a kawlmi u le nau vialte hna nan thawṭha nan dam cio lai tiah ruahchannak ka ngei. Nihin Christmas caan ni hmanung bik a si. I thaizing cu Bawipa baptisma ngahnak ni a si cang. Cu hnu cun Taman Zerhkel timi kha kan phan cang lai. Nihin ah kan rel dingmi hi ni ni Zarhteni January ni hra a si. Pakhatnak cu Johan kuatkhat a ngan panga me 14 in 21 cun Johan thawngṭha a ngan pathum a me 22 in 30 hi kha cun kan rel lai. Bupi nih a kan pekmi thawngṭha relnak ah Johan dal thum caang 22 30 tiang a si i Jesuh Khrih nih tipil a pek ve. Cun khakha zeitik caan a si cun Johan thong a tlak hlan i Jesuh Khrih nih taman rawlo ngan kha ai thok tipil peknak zong kha a tuah ve. Cun Johan zong nih tipil pek ve. Kha tikah Johan zultu hna kha lungawṭawm an um. Asicun amah kong na chimmi pa, ka hnu in a ra lai na timi pa nih khan atu tipil a pek ve ṭung, zeitindah a si? Tiah khan a lamkaltu hna nih an chim tikah Johan nih khan phehthuh lo tein khan a chim hna. Johan nih hin lamsialtu a si bantukin khan amah dirhmun le a rian kha aa theih tikah a lehmi hna cu amah cu nupi ṭhitu mopa a si i kei cu mopa a kawi ka si. Monu cu mopa ta a si ti. Cun anih cu a ṭhangcho chin lai, kei cu ka ṭumchuk lai. Johan nih amah a dirhmun cun a rianṭuannak kei ka rian zeidah a si, ka dirhmun zeidah a si, zeitik tiang timi kha ai hngalh i keimah hnu in a ra lai dingmi ti kha a chim lengmang fawn hna. Hi keimah hnu in a ra lai tiah timi kha atu a rak phan cang. A rak phanh timi kha a rak theih tikah cun zeitin kei cu amah a rak ra rianṭuan aa thok timi kha ka theih tikah kei cu ai lawmtu mopa a kawi cu a mopa cungah ai lawmh bantukin kei zong kai lawm ve. Anih cu a ṭhangcho chin lai, kei cu ka ṭumchuk lai. Hi kan i vialte nih zeitik ah thla kan cam tikah sunparnak cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau cung um ko seh tiah kan ti. Kha kan ti tikah khan zei bantuk thinlung in dah kan cam timi kha caan caan cu kan i ruah hau. Sunparnak cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau cung um ko seh. Sunparnak cu amah cungah um ko seh. Amah tu ṭhangcho chin seh. Amah rianṭuannak taman lo lo ngan cu ṭhangcho chin ko seh, ong min ko seh tiah ti. Kei cu ka rian kaa lim cang i sal ṭha pakhat bantukin khan amah kha toidornak a ngei fawn. Cun a bawipa nih fialmi ning tein khan rian a rak ṭuan mi kha an theih. Unau vialte hna, kan i vialte zong lamsialtu Johan bantukin khan Jesuh ratnak lam a sialtu, a remhtu kan si timi tangdornak i cawn awkah bupi nih Cathiang in a kan sawm. Amah cu ṭhangcho chin seh, a sunparnak cu cungnung bik ah si ko seh. Kei cu fialmi paoh a tuahtu sal santlai lo men ka si, ti ve i zuam a si. Profet vialte lakah a ngan bikmi Johan, nuhrin vialte lakah a ngan bikmi Johan tiah Bawipa Jesuh Khrih nih a thangṭhat a cawisan bantukin kannih vialte zong hi lamsialtu, lamremhtu kan si. Santlai lo a sal men kan si ko tiin a rian kan ṭuannak ah cun nikhatkhat ah khan Bawipa Pathian nih a sang bik cunglei ah cawisan kan si ve ke ko lai. Bawipa Jesuh nih amah le amah ai cawisangmi cu ṭhumh an si lai. Amah le amah ai ṭhummi tangah ai chimmi cu cawisan an si lai. Zeipaoh te kan ṭuan ah Pathian hmai ah hin ahohmanh mah le mah ai cawisang dingmi kha an um lo. Profet vialte lakah a ngan bikmi Johan zong kei cu a kedan puttu, kedan hri a phoihtu hmanh ah kai tlak lo tiah a rak titu Johan lamkaltu lamsiltu a rak si bantukin khan amah nawl, amah ziaza, amah dirhmun, amah lungput kha i lak in khan zei kan ṭuan paoh ah siangbawi a simi zong nih, saza a si zong nih, sita a si zong nih, chairman a ṭuanmi vialte zong nih, nubu chairman si zongah, mino chairman a si zongah mah le dirhmun cio te khan a rian thiang ah tangdor chinchin in khan kan nun khawh nakhnga kha i zuam a si lo timi kha forh kan duh hna. Sunparnak cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau cung ko seh. Amen. Cu bangin kan nunnak hi a si ve maw? Hnah lawng hring theipi kung bangin mi nih zawt sualmi kan si maw? Thei ṭha tlai in a luangmi si kan herh. Zei ko ti kha bang kan nun a khang i a ṭhat lo caah a kan dingmi nih ngaihchiat harnak an tuar tawn. Din awk ṭha ti thlum sitertu kan nunnak Jesuh pei usih. A kan dingmi ca damnak kan si lai. Kan ngaihchia sual le va hna hi midang caah an thlum al maw? Meinu meipa santlai lo ca an thlum maw? Kan chungkhar le Khrihfabu ca a thlum almi nun ngei dingin nunnak ti thlum Jesuh sawm hna usih. Jericho ti kha bang kan nun aa khat i a ṭhat lo caah a kan dingmi nih ngaihchiat harnak an tuar tawn. Din awk ṭha ti thlum sitertu kan nun ah Jesuh pei usih. A kan dingmi ca damnak kan si lai. Jericho ti kha bang kan nun aa khat i a ṭhat lo caah a kan dingmi nih ngaihchiat harnak an tuar tawn. Din awk ṭha ti thlum sitertu kan nun ah Jesuh pei usih. A kan dingmi ca damnak kan si lai. Atu caan ahcun ngandamnak he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Khuasik caan ah ei awk khayan chin ti thei. Sang utu hnin tintaw khayan chin ti. Tisakhu nih hutmi pa pakhat kha ka hmuh. Kawl sithlop phung ningin cite kutsum khat tluk kha ti cawk in ti ka tuah i a kut kha cite ti ah ka hnimter i minute 10 tluk ka ciahter. Cu hnu ah khayan chin ti thei a hminmi kha ka cheu hna i a mu hna kha ka kutdong in a kut cungah cun ka thuh hna. Cu tikah mei kanghnak cu a pormi phun um loin a dam colh. Khayan chin ti cu a kik i a thor caah mei kanghnak kha a tei khawh. Khayan chin, a thormi thei le Kawl khayan chin timi khayan chin a fami tete hna cu khuasik rawl an si. Ṭhal caan ah a thlum, fur caan ah a kha, khuasik caan ah a thor tiin sii rawl, datsa, rawl rialnak tiah an ti bantukin a thormi rawl paohpaoh khuasik rawl an si i ngan a damter. Ka cumpi sual lai tiah khuasik ah aa kholh ngam lomi hna cu an titsa a kak, an hani a thawh, mitcu a chuak i an mit zoh a chia. Samponghnak, luval chuaknak le haham i an mitthli a tlami zawtnak a chuak ṭheo. Cu hna cu khayan chin hring, a hring yawng khayan chin ti thei kha a toh in tuah in eiter ahcun tikholh duhnak lung a chuak kho. Titsa kahnak le kehnak zong a damter fawn. A cumpimi hna kha Mirang sii saya hna nih vitamin C, sivit an pek hna bantukin Kawl sii saya hna zong nih khayan chin thei a hring kha sii caah an pek ve tawn hna. Niceu in a hminmi khazan chin thei ahhin lumnak, ṭezaw dat aa tel tiah hlan sii sayaci hna nih an chim. Lumnak a hram cu niceunak a si. Thei paohpaoh hi niceunak in a hminmi le Uam i a hminmi cu an ṭhawnnak aa nih tiin aa khat lo. Ni ceunak in a rami a lumnak cu cutzatnak a ranter kho deuh. Kum saunak a hrampi cu cutzatnak a si. Non toihmi thei cu a pum a ngan, sen lilhlelh in zoh a dawh ngai nain a chungmu cu a thurmi a zor deuh. Ramdang thlaici a cheu cu a chungmu aa tel lo. Cu bantuk khazan chin hna cu si caah an ṭhahnem lo. Kokek khazan chin ti thei hna kha kokek ningin thli chemter i chiahmi le tikhal kuang yikhetitta chung chiahmi aa lo lo. Kokek ningin chiahmi cu a thor deuh ngaite. Yikhetitta chung i chiahmi cu nikhua a rauh deuh ahcun a thornak a loh deuh kha kan hmuh. Kokek theihang hnah hna kha kan ei ahcun kan chung a ṭha i yikhe kuang chung chiahmi hna nih cun kan chung a pihter. Kawl sithiamnak ah samin dawtah timi bia pakhat a um. Samin timi cu chungtlik lo, ek a khal i tol a phitmi ek tlang a si. A cheu cu chungnemter a ngah lo caah kutdong in an khoihpiak hnu ah chungnem sihang an rawnpiak an ti. Samin ruangah tlinlonak pathum, Tri dawta a simi thli, kal, khak hna cu ningkel loin an hung um i zawtnak a chuak. Cu zawtnak hna cu Seming dawta zawtnak tiah min an sak. Sicauk ningin khazan chin thei hmaan tein ei piak ahcun cu zawtnak cu a hloh khawh a ti. Phundang in chim ahcun zawtnak a damter ti a si. Ngakchia te an chung a pit i an ek fakpi in dih a haumi ngakchia note zawtnak Tungena yoga zong Khayanchin a hminmi kha ṭhangiah he yu ah tuah i eiter ahcun an dam lai. Cini he ṭha tein yu tuah ahcun sumpulun thei bantukin ei a thaw ngai. Linhnak chungtlak a zawmi hna, an kam a nammi hna kha khazan chin thei zu an ei ahcun a ṭha. Cun dernak sii zong a si. A thau tukmi, a paw a puar tukmi kha khazan chin ti a hminmi a mu kha hangthlum bantukin nifatin din ahcun a ṭha. Khazan chin thei kha hmunphiaktu tanshinyi tama ti zong in an ti. Nifa meh chuan tikah paih chih a tauh tuah i einak in chungril a thianhlimter. Leihkhawng dula zawtnak zong a damter. Zunthlum zawtnak a ngeimi hna caah a hawng kha nifa tein ei piak ah a ṭha. Zunthlum zawtnak ruangah tihal zawtnak a ngeimi hna caah a hminmi a thei ei piak ah a ṭha. Khuacaan thleidang loin ka chungah a hma a kokmi zawtnak, leikuar in a hmami zawtnak, lei cungah a rangbo a phiunitmi hna caah khazan chin a hminmi a mu kha hnawnpiak, lei kha hnorpiak ahcun a ṭha. Chungpih zawtnak caah khazan chin a hminmi le maci thei he cawh i yungpadi ti le ngapih he chuan ahcun ei a thaw i chung zong a ṭhatter. Ramlak khazan chin ti thei tete hna cu an thor deuh i ei an thaw deuh. Khazan chin ti cu khuasik caan ah a man a fawi i fur ah an har. Kawlmi nih an duhmi cin toh le phet toh, rangtin belh toh le a dang a toh a phunphun ah aa tel lo awk a ṭha lomi a si. Khazan chin cu panṭhwe phyo an tuah i thikai a ngei i ngapih hang a hrialmi hna nih rawl an ei tik paoh ah an din chih. Panṭhwe phyo thaw tein na ei duh ahcun a thei hmin le nganpia yi a ṭhami kha hmin lak in na chuan hnu ah na paih lai. Kha chuan rang pan tein met law, kha chuan sen pan tein met law paih chih. Hmekphek hring hmaihrem, kha chuan rang he deng law paih chih. A cheu nih cun khazan chin hmin kha an buh hmasa i a hang an kheih hnu ah an phomh. Cite aa za ceu in le nan nan paih chih ahcun a thaw ngai tiah an ti. Khazan chin thei kha fithul ti dan in thil i mei ah a leng hawng a kangh dih tiang em hnu ah phomh i hmakphek hring asiloah a thak tukmi makphek mei em, singsa ngapih mei em, cite tlawmpal he phomh ahcun ei ah thaw tukmi meh a si. Khazan chin thei cu yaw ah an tuah i an ei ve. A pum rawk lo cheu hnih ah cheu, a ci hna kha chuah dih, nitlang ah car a si. A thei a sawn tikah cini he yu ah tuah a si. Ciapnyatin yoga, zan khuahmuh lo zawtnak, mittha a der i mittlang zohchiami hna, computer sau tuk a hmangmi hna, phone sau tuk hman ruangah mitthahri tha a dermi hna caah Khazan chin ti thei cu aa tlak tukmi rawl a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.